Нилъги кӀодо гьарун, нилъехъе вачӀун вуго ЧӀикӀа мадрасаялдеги гӀемераб заманалъ дарсги кьурав, жакъа дица дарс кьураб жо абун щай абулевги щиван нухалъ, дарс кьезе толаро гӀелмуги гьечӀев, гьелда рекъараб гӀамалги гьечӀев, живго гӀицӀав гӀелму бугев чи. Гьединлъидал ЧӀикӀаб росдал имам Муслим-хӀажи нилъеца рагӀи кьела нилъее кӀиго-лъабго рагӀиялдалъун насихӀат гьабизе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги ва яцалги, баркула киназдаго хирияв Мустафа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гьавураб моцӀ. Аллагьас баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батаги, гьаб нилъер тӀаде бачӀараб унти-балагь тӀаса иналъе сабаблъун Аллагьас ккезабеги. Гьелда хадуб, диналъул вацалги ва яцалги, гьаб ислам абураб жо кутакалда берцинаб, жакъа къоялда жаниб машгьураб жо буго. Щайгурелъул, нилъеда лъала жиб-жиб мацӀалда, гӀурус мацӀалда, англиялъул мацӀалда, немецкий мацӀалда, гьединго жиб-жиб французский мацӀалда, жиб-жиб хӀукуматалда жакъа къоялда жаниб ислам, исламалъул бицен машгьурлъун цебетӀун буго. Амма гьеб машгьурлъиялъ, гьелъул берцинлъиялъ, гьелде данде хӀалтӀулел гӀадамалги нилъеда рихьула камун гьечӀо. Гьез жакъа нилъ бусурбабин ругел гӀадамал, нилъеца жакъа къоялда жаниб исламалъул берцинлъи гӀадамазда бихьизабизе ккола, гьеб берцинлъи бихьизеги гьабун, гьелдалъун гӀадамал исламалде рачӀине рукӀине. Исламалъул берцинлъиги мисал бачунеб буго берцинаб тӀегьалъул мисал. Гьагъа берцинаб тӀегь нилъеца бек-бекунги банани, кӀал-гъоркье буссинабги лъунани, гьаб тӀегьалъул берцинлъи тӀаса уна. Гъоб тӀегь берцинаб букӀине кканани, гъоркьан берцин къотӀизе ккола, вазаялъул берцин лъезеги ккола, гьеб мехалъ гъолъул берцинлъи букӀуна. Гьединанго нилъеца гьаб исламалъул, исламалда ругел бусурбабаца нилъеца берцинаб къайдада аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сираталдасан босун, тӀабигӀаталдасан босун, нилъеца ислам гьабунани, гъоб берцинаб тӀогьодорелъун букӀуна, исламалде вачӀунеб халкъги гӀемераб букӀуна. Щай абуни, аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул берцинаб тӀабигӀат, аварагасул сират бихьун гӀемерав чи исламалде вачӀана. Гьединго асхӀабзабазул, гӀемерисел асхӀабзаби хьвадулаан рахъ-рахъалде, цинги даран-базаралъ хьвадулел гӀадат букӀана. АсхӀабзабазул берцинаб ритӀухълъиги, гӀадиллъиги, цинги берцинаб тӀабигӀатги бихьараб мехалда гӀемерав чи исламалде вачӀана. Жакъа нилъеца хал гьабе, нилъ сабаблъун, жив-жив сабаблъун, масала, дун сабаблъун, жив-жив сабаблъун чан чи жакъа исламалде вачӀинав вугев, нилъеца гьабулеб бугеб берцинаб тӀабигӀат бихьун? ГьечӀоха, диналъул вацал. Гьанже имам Шамил, къуддиса сирругьу, вагъана гӀурусазда 25 соналъ. Имам Шамил гьагъадинаб дагьаб гӀаскаргун, гьагъадинаб Аллагьас гъосие къуват кьуна, щай кьураб? Имам Шамилида цадахъ кидаго букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сират-тӀабигӀатазул хъвараб тӀехь. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гъазават гьабураб, дица кин гъазават гьабулеб бугеб? Авараг асхӀабзабигун кин кӀалъалев вукӀарав, жив жиндирго наибзабигун кин кӀалъалев вугев? Аварагас кин гьабураб, дица кин гьабураб? Гьединан борцун, аварагасул тӀабигӀат хал гьабун, гьедин гьабуна нилъер имам Шамилица, къуддиса сирругьу, жиндирго гъазаватал. Гьелъ гъосул гъазаваталда гъодинаб баракатги лъуна, диналъул вацал. Гьелъ нилъецаги гьабулеб жо кинабниги борцине ккола шаргӀалда, аварагасул нухалда. Гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, исламалде халкъ ахӀулеб мехалъ тӀоцебе сирран балъго ана, жиндирго гӀагарлъи божарал гӀадамазда аскӀовеги ун бицана исламалъул. Аллагьги цо вуго, хъанчиял лагълъиги гьабуге, дун аварагги вуго. Амма дол гӀадамазе ислам босе кутакалда захӀмалъана, сунца? Умумузул бугеб гӀадат рехун тезе кӀвечӀо. Нижер умумул руго хъанчиял лагълъи гьабулел, умумузул динги тун, нижеда исламалде рачӀине кӀоларо. Гьебго унти-болезнь жакъа нилъеда гьоркьобги буго, сунда рахъалъан абунани. Жиб-жиб росдал букӀуна гӀадат, умумузул гӀадат, жиб-жиб агьлуялъул гӀадат, районалъул гӀадат, хӀукуматазул гӀадат букӀуна. Нилъеца гьагъаб гӀадатги тун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, исламалъ аварагасул нух, исламалъул нух бугони, гъодин нахърилълъине нилъее кутакалда захӀмалъула, дол умумузул гӀадатги тун. Мисалалъе босанани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нух щиб? ГӀараб мехалда васасе хъизанабиги, гӀараб мехалда яс росасе кьеги. Гьеб буго аварагасул нух. Амма жакъа къоялда жан нилъеда гьоркьоб бугеб гӀадат щиб? Васаса чӀужу ячине ккани, минаги букӀине кколеб буго, хӀадураб хӀалтӀиги букӀине кколеб буго, машинаги букӀине кколеб буго. Гъолда лъезегӀан васги, ясги 30-ги, 35 сон базегӀанги хъизан гьабизе хутӀулел руго. Сунца нилъ гъолде рачарал? Умумузул гӀадат. Нилъеда гӀадат рехун тезе кӀочӀо, аварагасул суннатал нахъ рилълъине нилъеда кӀолечӀо. Сунца? Умумузул гӀадаталъ. Гьединищха нилъее авараг цинги вокьулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Жив-живас эхана нужее авараг вокьулищ? Кинацаго абула, нижее авараг вокьула. Гьанчи авараг нилъее вокьулев ватанани, щайха нилъеца аварагасул нух кколареб? Кинабниги гӀадатги рехун тун, аварагас кин гьабураб? Гъосул нух нилъеца кквезе ккеларищ? АсхӀабзабазе авараг кин вокьарав? АсхӀабзабазда вокьарав нилъееги авараг вокьизе ккеларищ? Авараг нилъее вокьараб мехалъ, нилъеца аварагасул нух цӀунула. Цо кӀиго мисалги бачун тела, халатги гьабиларо, асхӀабзабазе авараг кин вокьулев вукӀарав? Мисалалъе босани, Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу, дов Маккаялдасан авараг гочун унелъул Мадинаялде, дол капурзабаца гӀакъубаги кьун, Абу Бакр асхӀабасда рагӀула авараг унев вугин, гьижра гьабун Мадинаялде. Бугелъул тун вахъун уна Абу Бакр асхӀаб аварагас аскӀове: «Я Расулаллагь, гьудуллъи чӀищила бугила, бугеб батанани, мун киве ананиги, дун дуда цадахъ вукӀине ккола». Жакъа нилъеца халабе, диналъ бищун божарав гьудулги вачун, аха жакъа 500 километр итлъанхъун. Цадахъ жакъа хӀадурлъи гьечӀегун къватӀив вахъин абуна, къватӀив вахъун чи вукӀунаро. Цин гъос бахча-хур цояс тӀадкъазе ккола, хӀайван-моцӀи цогияс тӀадкъазе ккола, хъизан-лъималазе къо-мех лъикӀабизе ккола, гьабизе цо моцӀица гъоси хӀадурлъи букӀине ккола. Амма Абу Бакр асхӀабас бухӀуле-бухӀуле тун, цӀа ретӀа-ретӀара тун, кинабниги рехун тун, гьагъа бакӀалдасан вахъун, аварагун цадахъ ана Мадинаялде. Гьединго мисал Билал асхӀабасул, Билал асхӀаб холелъул, чӀужу гӀодилей йикӀун йиго, балагь, балагь, росги хун, балагь бачӀун йиго чӀужу гӀодилей йикӀун йиго. Амма Билал асхӀаб вохун, разилъун, дида жакъа авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вихьизе вуго. Гьединаб букӀана асхӀабзабазул рокьи аварагасдехун. Гьанчи гъозул бугеб рокьи хала гьабураб мехалда ракӀалде ккола, нилъер аварагасдехун рокьиго бугодайин абун. Ва асхӀабзабазул букӀа рокьи бихьунха. Гьединго асхӀабзабазул аварагасдехун бугеб гӀадинан, жидедаго гьоркьобги букӀана асхӀабзабазулдехун рокьи. Гьелъиеги цо мисал бачун тела, цо пуланав асхӀаб гӀодовги чӀун кваналелъул, бежараб бетӀерги цебе лъун, досда рагӀула мадугьалихъ вугин кутакал жидаса вакъарав мадугьал. Досда бетӀер кваналаро, кьола мадугьалас. Досдаги рагӀула жидасаго вакъарав мадугьал цогидаб пуланаб бакӀ вугин абун, досги досухъа битӀула. Гьагъадинан 40 рукъги сорун, ахирги бачӀун гьав асхӀабасул рокъобе. Гъосдаса вакъарав асхӀаб дов мадугьалихъ ватичӀого. Гьединаб букӀа, диналъул вацал, асхӀабзабазулги аварагазулги цоцадехун бугеб рокьиги аварагасул тӀабигӀат цӀуниги. Аллагьас, диналъул вацал, нилъееги, диналъул вацалги ва яцалги Аллагьас нилъееги кьеги, гьел асхӀабзабазул цоцадехун кинаб рокьи букӀараб, аварагасдехун кинаб рокьи букӀараб, гьединаб рокьи нилъеца цоцазда цӀунизеги, гьев аварагасул нух цӀунизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.